Duar Amla constituency along nonputa Thedong arong along ke sorkar pen kerap angthek avelang. Sarihajan Left Wing polling station along APHLC Women Wing aro keseng. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta thanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency rat akesung tovar me lang kave henlo. Lahai akesung kachechak nangbom ahavar pini pherangke abitung atum pen kahumri dam. Arong lake lakha isi Duar Amla constituency kaparlopon Thedong arong lapen polling station abangke Harlak polling station. Labangso ahavar along keduk akesung alamthe pherangke atum pen karjupon ahut rat atum pen kaningjedun ke labangso arong ke akesung alamthe kechethansi un-elo. Tovar ave, kechunji alang mesen ave, lapen hemso punon ajat punon ta kachingthur pu ave. Non kedobom Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro sitame election aphrang ke tovar nangpipo, lang nangpipo pu alam chak chechak tekanglo. Bonta election jutdet aphi ke lahai alam chak kapaplengji kali, neliphan anta nangchinithuthe. Lasi lason abangphu aphan ke non kevangji KAAC MAC kilik ahut ticket pipedet nangpo pusi rat atum pen ningjepon. Duar Amla constituency apharman ke atok anu kelangthek non amat ke rat sai klem abangphu Lipson Bey henlo. Lasi alangliphansi BJP aticket pivek nangpo pusi rat atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Nelitum kedobom Hanse arong don phokep ra pho kepleng do-an ta non ningkan pho kedamtang alangli Prabhat Taro ta nanglangledet, lasi non kevangji election ke alanglilong jongsi kemesen atovar nangjaponpo pulote pu Bey sangho si nelitum ke support dunpo pusi nelitum ke kamatha. Pen Doctor Tuliram Ronghang ta ticket jongsi akemesen nangvai pivek nangpo, laso lahai jongsi nangpi pulote nelitum ke pusi chedon. Lason pu. Doctor Tuliram Ronghang aphan ta chiningri-iklo, anpen la Lipson Bey aphansi ticket pivek nangpo pusi nelitum ke chiningrilo. Wah, labangso arong amen kopi ne? Thedong Hanse arong. Thedong Hanse arong. Inunut, inunut. Oh, lapen labangso arong along kopi ahomosti tong kapuri ne? La homosti abangke Duar Amla homosti. Duar Amla homosti. Lapen non kedobom EM MAC komat ne? Abangke, itum ke Prabhat Chandra, Prabhat Chandra. Taro. Oh, Prabhat Taro, Taro. Prabhat Taro. Nanglitum labangso arong along pine kesung alamthe nangpachinidun-ikji ma? Mane, nelitum ta kesung alamthe nangpachini mane la aphrang alangli. Alangli election kethurcheng duhu, alangli akethe man melang, akading man melang. Halaso abangke rong asar aphan hanglo, rong asar aphan lo, rong berong thang asar aphan lo, tengnang suta meeting dolo. Halaso arni abangke rong asar, rong asar atum aphan nangtum kopisi kenangpang tu. Lasi la rong asar atum pulo netum ke tovar pen lang ke nangpi nangji. Te itum chesong si nang pusi alangli chechaklo. Alangli chakdet aphi abangke nangke ningkan pho nangpenglo, atovar ta avedetlo, alang ta avedetlo. Ya, bangchot lo netum. Alangli la kedotik pen nanglitum aphan kopine kerap ason chetheklonglelang? Ajat chetheklonglelang. Ante nanglitum non ephrang kevangji la council along election doji, laso election along alangli along cherapdunjilang? Netum dak don phokep nerkep do, don phokep nerkep, don phokep arat do, netum abangke non ating putangke rat thekhelo apor ta kechoklo, netum abang cherapdun thekthedet position pu. Tangte non nanglitum komat abangphu aphansi kenangji? Non ephrang komat abangphu aphansi nanglitum labangso arong pen arleng thek kechut kepaman ponji? Non kedobom ke Prabhat Taro lo mati. Lapen non ephrang kevangji komat aphansi nanglitum ning kachethe dolang? Ning kangsam pe. Ning kangsam, komat aphansi ning kangsam di? Netum pu dak netum Thedong don phokep arat do, oisame neli pudam ni abangke, netum Duar Amla homosti. Jitu atok ati ano. Lapen idu kelak atok ati do, kok rok do, hola holi do, itum dak Duar Amla homosti dopik. Si laso homosti rong rup kelang thekji. Tovar kave, lang kave, me kave. Lapen ason amonit jongsi itum chelang thek akorte, non kethur abang do puteng ke, itum akehai jongsi alangli jongsi ticket longdun, Lipson Bey jongsi ticket longdun, to laphan itum ning che do. Nanglitum Lipson Bey aphan ko-an ning kachetheklong? Chetheklong mane alangli abang abang ke aphrang. Ye, sisi uta alangli klem mesen, ye thekdamlo. To nanglitum ladak labangso arong along kesung kopi pine pachini-ikji ma? Pachini ke pen alangli ke ningje son thakthak si, ithela nang ke, tovar ave, me ave, langhe ave. Lapen hem ta nanglele pin, rit nanglele pin, itum along ke. La non candidate abang ke, non tang candidate lo he. Laso aman itum thangnat ave. Non ta kute ka theklong pen he di. Lasi non abang ke, netum ke laphan ta pupelo, laphan ta pupelo, mutho de me-et amun nang sai pinang pu. Laphan ta pupelo, majok candidate pupelo te mesen amonit nangpon atum abang ke. Pura chini the, pura chini thek atum abang ke. Lasi me-et amonit pulote, netum ke kipilo, candidate me-et pulote kipilo atum abang ke. Oh, kedamtang aningkan an komat aphansi nanglitum vote pi-ikbomlo? Oh, pibom asonsi non ta bang rengbomlo mati. Koso party aphansi, chongthui dal he. Koso party aphansi pibom? Non pilo, hala BJP, Prabhat aphan pidet he. Pidet hai de, hai de, mane netum pidet le hai kali mati. Chitu chitu si kehailo mati. Netum ta pidundetlo. Pidundet aphi ka thangnat ta pidetlo. Netum along. Pidundetlo, laso si non abang ke akaprek me-et amonit abang ke netum ke pidunlo. Te laphan ta jongje, majok ta jongje. Me-et amonit te, lapu ya long atum abang ke. Puthek non abang ke. Amonit abang puthek la. Te me-et lo abang ke kipilo. Netum abang ke. Jangmipo niphai 18 arni lakha 22 Sarupathar kaparlo Sarihajan Left Wing Polling Station arlo GB Sarsing Terang ahem along APHLC Women Wing aro keseng amei padopon. Labangso amei along akehaipi Sonita Killingpi pensi mei charipon. Labangso amei along alohi aman pen kachetongdun APHLC Bokajan LA in-charge akehai Bongpo Kathar ta chetongdun. Lapen akehai Amor Kathar, Secretary Sarupathar Constituency Committee, non kevangji MAC kilik along APHLC candidate akehai Baburam Terang ta chetongdun. Lapen penang an kethe kiding animarli atum ta chetongdun. Sarihajan Left Wing Women Wings aro kesengpon along meiphi Sonita Killingpi, Vice President Lina Killingpi, General Secretary Milika Rongpharpi, Assistant Secretary Renuka Lekthepi, Organizing Secretary Rani Terangpi, Financial Secretary Prima Timungpi lapen members kadokave bang 16 armo sengpon. Women Wings aro kesengpon amei along pen kachetongdun alohi atum pen akehai Baburam Terang pen penang an ardi dojor alamthe heihui ta ningjepon. Lapen kejut ahut Sixth Schedule long live, APHLC long live, Baburam Terang pahai nang, J.I. Kathar achethe pading nang pu ase kethe pen kehangpon pado. Sangti Hidi pen Projan Terang, Karbi Longri Abirta. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Angke helo, sakuri sitame ilitum Karbi atum de si chelong nangji. Lapen contract ta ilitum si chelong nangji. Longle phelang ta patta patro ta ilitum si chelong nangji. De, lake, hadak bang aphan pilongle. Election ta ilitum si chejokchot nangji. Bang nangjokdun longle. Lapen election kethur ta ilitum inglong aso, itum la Karbi atum lapen pine la Hills Tribe mane Kuki, Garo, Mantai, jo lason inglong aso atum si thur longchoji. Non ke halaso constitution abang ke patu joi ma dip thi, ama hala akethe aron abang si la India constitution abang odam rong amat non ke ilitum aron chichinine detlo. Sixth Schedule pe kopi abostu lo ko. Nangtum ta chinine he Sixth Schedule. Di Sixth Schedule pu ke joike pen nangthanpo de. Nangtum la pai dolo hodi. Lapu pai pu, pai chen ke lake. Ronghang hem apai lo. Ba Terang hem apai lo. Phak nangluchok na, bi nangluchok na, chilong chanong nangchulong luchok ra, kuve chodet na, bikron chodet na. Ke-e karche abang su phanghu dei pu abang si pai kangpai bo. Kalima la. Inghap ke aju abang nang kanghu nangluplot na. Komane vang ra nangdidrak na pu abang si inghap ke. Kesemar mati di. Kalima kala. Ha. Jo. Labangso apa lason aphansi Sixth Schedule pulo. Hala ke ilitum apai lo. Ilitum halabangso aron pensi ilitum Karbi akhei pu itum kechi. Pini abirta pu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.